sawôi. Sot asoe sawôi. Ha, geucok Teungku Syed Buleuen geujak ba, geupike nyoe ka, nyoe ka geupeulinto lôn. Geujak ba aneuk lé leubong, nyoe pula nyan. Geupatéh nyan, seumatéh bileue awai. Ka lagèe bileue jinoe. Bileue jinoe, nyoe ka lheueh taruboh, sila jai pajoh ju. Itu ku bileue ka geupatéh. Geujak ba troh keudeh Bulèe Glé, geujak geupeugah nyoe Abu. Mana Teungku Chik patéh nyoe jih drien geujok keu droeneuh, pat geujok pula droeneuh lam lampôh. Ha, geupeugah Teungku Chik, mangat that bak nyoe rhup keu asoe. Oh, gak, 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 keunoe, keunoe leubah, keunoe leubah, keunoe leubah. Ya, cit gèt that bujèh drien bak Teungku Chik patéh tu. Nyan kheun Teungku Chik di Bulèe Glé. Nyan bileue bèk lé saboh that. Oh, jeuet Teungku, dan man, tapreh that. Geujak cok eungkôt nyan lam kulam. Lam kulam, geucok eungkôt geupeusieng. Hana geukong lé, geupeusieng cit, geuplah luwa, geuboh sira. Ha, geukheun bak nyak bileue. Nyak bileue, nyoe neupuwoe droeneuh lam kulam di Hidayah. Ha, droeneuh lam kulam. Ha. Ulèh-ulèh leubeh nyoe gèt that mangat asoe eungkôt nyoe. Neupeulheueh, neupeulheueh bak Teungku Chik gèt that keubijèh. Geupike lôn nyak bileue nyoe ka gura lom. Nyang sidroe plah eungkôt, nyang sidroe rumoh nyoe. Nyoe ka maté daripada pike. Tapi nyan, ulama tarekat. Ulôn peubuet amalan tarekat. Nah, ka keuh geucok, di Teungku Chik Bulèe Glé geucok, neuh, geupula. Ban tujoh neuh timoh. Sehingga geuboh nan soe nan ulèe jak Bulèe Glé. Desa Drien Tujoh. Na deungoe na Drien Tujoh kan? Nyan, aneuk Drien Tujoh neuh, tak sini penting, penting. Timoh ban tujoh neuh. Dan meuteumé pajoh boh. Ya, lôn buet lôn cit mantong drien nyan. Mantong imuboh nyan drien nyan. Ha. Oh, nyan di Teungku Chik patéh ka na eungkôt bunoe geukirém idéh. Geucok geupeulheueh dalam kulam. Bang geupeulheueh meulangue aju, ye plueng aju lam. Masya Allah. Oh, thôn 80, na meuteumé geuh-geuh langkung meureudu. Eungkôt hana tisek, dikali tisek. Ha. Jadi, taturi ju. Dia nyang geuplah bunoe ka meukat lam. Ha, tisek hana lé. Na keubah mantong. Jadi na bijéh langkong.